Ariko aragendera ahariko harubakwa ingomero za GG Murembwe, Kome Manirakiza, umushikiranganji w'ubutare n'agataka, yabanje kugendera ahubatswe ishure shingiro Nyabitanga n'isengero ku ruhande rwa GG. Ernest Ndayisenga, umuyobozi w'iryo shure shingiro, arashima kuri izo nyubakwa babubakiye. Umugambi wa leta ugomba wa Regideso ugomba kubaka barrage, warashimye ikibanza cyo gukoreramwo iyo barrage ariho hari hafi y'amashure hamwe n'urushengero, aca bifuza yuko bobimura hanyuma kugira ngo bashobore gukora ivyo bikorwa ataruza n'uruza atankeka. Aca bashima rero kwimura ayo mashuri n'urushengero, baguze iki kibanza hano turimo, hanyuma baraheza bubaka izi nyubakwa, biragenda neza. Batwubakiye inyubakwa uhereye ku mwaka wa mbere gushika ku mwaka w'icenda wari uhari, hamwe n'iyi bureau administrative. Twoshima cyane kuko aho twari turi twari ahantu nyene hadukwiye nyene nko mu gihe cacu, ariko bamaze kutwimura bakaduha amashuri ameze uku arateye igomwe. Hanyuma tugashima cyane n'ikunga bano batwemereye, basize batwemereye ko bagiye kudufasha mu tujanye na équipement, tu bancs pupitres, ku équiper bureau. Umushikiranganje avuye aho yaciye aja ahariko harubakwa urugomero rwa Murembwe. Muri ico kibanza ubu hakaba hariko harubakwa amazu azobamwo abakozi ba Regideso n'abandi bahinga. Umushikiranganje Kome Manirakiza avuga ko naho izo ngomero zari zahuye n'ibibazo kugira zitangure kubakwa, ubu ibikorwa biriko bigenda neza. Twari turamutse tuza hano aho bariko barubaka runo rugomero rwa Jiji na Murembwe. Ni ingomero zagize ibibazo bidasanzwe, ariko mu nyuma birafata inzira nziza. Arico gituma rero uno munsi twari turamutse tuza kugira ngo twirabire ko koko ibikorwa vyashoboye gutangura. Nk'uko rero twabibonye yuko chantier yatanguye, yaruguruwe, ibikorwa biriko birakoreka. Ivyo twabonye nuko batanguriye mu kubaka amazu abakozi bazobamwo igihe naho zino centrales zoba zaruzuye, zino ngome zoba zaruzuye, kugira ngo Regideso izoba ikurikiranira hafi ibikorwa bijanye no gutanga umuyaga nkuba uvuye kuri zino ngomero, bazoba bafise rero aho abakozi baba. Izi nzu rero bazitanguye kubera yuko n'abariko barakora bino bikorwa bari bifujije yuko boca nabo bazibamwo, bagakora ibikorwa rero bazibamwo. Nico gituma rero baciye batangurira mu kubaka amazu, ariko kandi bariko barasubiramwo ivyigwa neza kugira ngo batangure ibikorwa bijanye n'ingomero nyezina. Turizeye rero yuko ibi byose bariko barakora, ejo canke hirya y'ejo tuzoza tukagaruka tugasanga n'ingomero nazo nyene ibikorwa byaratanguye, nk'uko tubonye iby'amazu byamaze gutangura. Urugendo rw'umushikiranganji rukaba rubaye inyuma y'urugendo rw'abasanzwe bafashe mu mugongo uwo mugambi w'urugomero rwa Jiji Murembwe. Ivyo bikorwa vyo kubaka biriko birangurwa n'ishirahamwe Arascom ryo mu gihugu ca Egypte. N'ivyahera, izo ngomero uko ari zibiri zizoba zifise ububasha bwo gutanga umuyaga nkuba ungana na megawate 49.5, aho Jiji yonyene izoba itanga megawate 32.5, Murembwe nayo megawate 17. Ivyo bikorwa bikaba bitegekanijwe ko bizorangira mu mwaka w'2023.